Para tan-tarètan hadirin, kita hadir akompol neng acara pangajiân sholawatan, moghâ rajâ'â bânnya' manfaatta, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaso'on dâ' ka Allah, sokkor dâ' ka Allah, mojhi sokkor dâ' ka Allah. Kita nèka èparèngè Kanjeng Nabi Muhammad, èparèngè ghuru, èparèngè pembimbing, èparèngè panutan sè aropa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èparèngè kepala rombongan, èparèngè imam, èparèngè ghuru sè anyama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaso'on berarti ta' èdina, abâ' nèka ta' èdina. Moghâ terros kaulâ tan-tarètan bâdâ'â terros saongghâ tamba bhâghus maso' ka dâlem rombonganna Kanjeng Nabi. Aimam ka Kanjeng Nabi. Marèna Kanjeng Nabi bâdâ pewaris, bâdâ pewaris penerus Kanjeng Nabi, para ulama dâri sahabat, ulama dâri tabi'in, auliya-auliya, sampè' terros dhâggi'ân sampè' ka kiamat nèka. Pagghun èberri'i bhâreng bân Allah. Pagghun orèng-orèngnga Allah èsabâ' neng è bhumè. Auliya-auliya, ulama salihin èsabâ' è bhumè. Moghâ kaulâ tan-tarètan bâdâ neng è golonganna, bâdâ è kalompo'na. Ta' nyèngghâ dâri ghânèka kaulâ tan-tarètan. Makana è dâlem solat selalu èsekennè, èsebbhut orèng-orèng sè saleh, sopajâ rapet terros. Sopajâ rapet terros. Karna sètan ta' bu-ambu nèka sè aghudhâ. Sètan ta' bu-ambu sè membisiki abâ'. Bâdâ napso, bâdâ sètan, bâdâ macem-macem nèka. Bâdâ sètan dâri manossa, bâdâ sètan dâri jin. Kamma ghi' napso ghi' macem-macem, kita terros. Dhâddhi, neng è dhunnya nèka bânnya' sè èadhebbhi bân kita nèka. Moghâ kita pagghun ta' sampè' agabung bân orèng-orèng sè èmorkaè bân Allah. Ta' sampè' agabung bân orèng sè èbhendhu bân Allah. Èghili'âna pagghun rapet bân èghili'âna sifat-sifatta Kanjeng Nabi, satètès, satètès, satètès terros moghâ aghiliyâ dâri laotanna Kanjeng Nabi. Satètès demi satètès terros aghili dâri laotanna Kanjeng Nabi, sifatta, akhlakka, an-nurra, barakana terros atamba dâ' ka kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Sampè' ka akhèrat, sampè' na' poto, sampè' ka akhèrat, ta' lepas pagghun dâri Allah bân Kanjeng Nabi Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Gabungkanlah Muliakan kami dengan nurnya. Gabungkanlah Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Gabungkanlah Selamatkan kami dengan syafaatnya. Gabungkanlah kami dengannya. Selamatkan kami dengan syafaatnya. Sallallahu ala Muhammad, bersama sareng. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Jadikan kami dan Dia mencintai kami semuanya. Jadikan kami mencintainya dan Dia mencintai kami semuanya. Allahumma shalli sholatan kamilatan wa sallim salaman Sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ala kulli. Hamdan yuwafi. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Walakal hamdu hatta tardha, walakal hamdu. Allahumma shalli sholatan kamilatan. Tunalu bihir raghaib. Nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu. Atina fid dunya hasanah. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.